Иааидкылан 2200-ҩык ахәыҷқәа рзы абилеҭқәа азырхиоуп. Иахьа арахь ааԥхьара рыман 200-ҩык инареиҳаны Аҟәа ақалақь инхо ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. По поручению президента Республики Абхазия, вот, к нам обратилась администрация аппарата президента, и мы выделили 2200 билетов на весь месяц, с июля по август распределены они, и Министерство культуры и компания «Росгосцирк» предоставила квоту на все эти билеты для деток. Ацирк еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа ирыхәаԥшыз ахәыҷқәа ргәалаҟазаара даараӡа ибзиан, еихсыӷьрак ҟамҵакәа ахы инаркны иџьашьаны иахәаԥшуан. Иубартә иҟан ацәанырра ҵаулақәа шрызцәырнагаз, дара реиҳараҩык раԥхьаӡа акәны арахь имҩахыҵит. Даара акыр ҵуеит исҭахызшьа ацирк арахь ааира. Даараӡа сгәы хыҭ-хыҭқәаӡа сыԥшуеит. Сара исыхьӡуп Ҭырԥҳа Александра, сара раԥхьаӡа арахь сааит. Даара исгәаԥхеит, иҭабуп сани саби арахь ҳзаазгаз. Иаҳараӡак ибгәаԥхеи бара? Амшә иныкатаиуаз. Сара раԥхьаӡа акәын ацирк ахь сааит. Аиаша азыҳәан даара исгәаԥхеит. Исҭахын абахь саарц. Аҭаацәа иҭабуп ахырҳәаауеит ас еиԥш аус ахьырзеиҿыркааз, хәыда-ԥсада рхәыҷқәа рахь имҩахыҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа ахьырзаԥырҵаз. Аиаша азыҳәан ахәыҷқәа даараӡа иргәаԥхеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, алшара ҳаҭаз арахь ҳаартә еиԥш, хәыда-ԥсада иҭабуп ирасҳәоит. Абра ԥшьҩык ахәыҷқәа сымоуп, ацирк ахь ахәыҷқәа сыманы сааит, даараӡа иргәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абри аԥшӡара хаара иахьа иаҳзырбаз ахәыҷқәа даараӡа иргәаԥхеит, иахьатәи ахәыҷқәа даара ргәы иаахәеит. Большая, полноценная цирковая программа в двух отделениях. 2:20 по времени она идёт с антрактом. В программе у нас участвуют и медведи бурые, и тигры, поющие тигры. У нас также есть колесо смелости, у нас также есть разные жанры циркового искусства, то есть огромная, большая, полноценная программа российского цирка. Мызкы аҩныҵҟа ацирк анапхгаҩцәа ақәыргыламҭақәа мҩаԥыргалоит аамҭа-аамҭала игәаҭаны, араионқәа зегьы рҟынтәи ахәыҷқәа ирбаразы. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.